Parkum Noron Oso athoi along ingdeng pho ningkan isi Sanchom Riso Nimso Rong Aje ketalon pon. Arkoi niphai thomkep arni, lakha kre-throksi Socheng Dhenta keparlo Parkum Noron Oso athoi along, Noron Oso Riso Nimso Aterang pethek pen NRNA ahin pen chepatirpi ponsi, ningkan isi Sanchom Riso Nimso Rong Aje pado pon. Bangso asai angdeng along Lokhiram Ingti, Sarsing Ingti, Jiten Ingti, Romon Kramsa lapen Hemari Tokbi atum pen cherap cheto mate chepatirpi ponsi sai do-an tame klem pon. Sonsi bangso along alohi aman pen Parkup Zonal Committee a Secretary Bidya Sing Lekthe chetongdunsi lotun amalin tame ingpu pon. Bangso along ongdung rong arat lapen kethe keding atum chetongdunsi ingsamjin pen jaimek pachun pon. Langkhang pen Komol Kathar nangkepale abirta, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.